Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hezie railangbe ’ndi keu hezie kat kum 2022 rimai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai haimena je video skip tew mak ze pie tew gai ra hangge request tew gai ze lamui, zai airunne mak ze pie me leine video like benai share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Railangbe ge Assam Dima Hasao District ge anui Zeme bamme leine chi ra hangge zai ’nting ra hangge zai ’nting ra hangge nang singbe sam ze railangbe ge pau gai ra de lei. Assam Dima Hasao District ge anui Zeme bam ramme chau gume PRC, Permanent Resident Certificate ze council gene teleu mak ze taunangpat ze hela zai computer dukan ramme gene kateleume leine chi ra hangge Dima Hasao District ge zai state gu government zai Indiaram gu governmentme ne PRC, Permanent Resident Certificate ze illegal gene hela gene kateleube ramme ze chipat kam di de lei. Chipau ziegene Dima Hasao District ge anui Zeme bam leine chi ra hangge nangnui gu PRC certificate ze government tâtew rabe ge zai nangnui kanang nangbe ge aipaube hela ne teleube ramme council gene teleu mak ze hela ne kateleube leine za teitatew ta ra hangge rang gai de lei. Mau mak ze nangnui ne aize PRC certificate ze council gene teleu mak ze hela gene taunangpat ze nangnui gu voter ID ga ze PRC certificate teleu lu ze government tâtew rabe ge zai kecham kechambe ge teitatew ra hangge teiwang lei dizai na lokane nangnui je tuituakpat ku lei ze kacheu lei. Chipau ziegene nangnui je tuipat lei dizai na nangnui je du bang gu zai kateleupeu je du bang gu lei ze kacheu lei. Chipau luigum ze Dima Hasao District ge anui Zeme chau gume council gene PRC ze apply tew mak ze hela gene apply tew lu ze nangnui taunangpat ze apply tew lu ze teitatew lei ze bam dizai na chuna chuna ze nangnui chipaube leusi za teitatew ta di ze kane nangnui gu voter ID ze tei lu ze council gene tat ze nangnui gu PRC, Permanent Resident Certificate ze kachibe apply tew gai ra hangge tew dai ra hangge rang gai de lei. Chidau zai seudaube dage anui Zeme ramme du council gene PRC ze apply tew mak ze dukan point ramme gene computer ramme gene PRC illegal tâtew ze apply tewme ram du misongga ze lamui de lei. Chipau ziegene nangnui gu voter ID ga ze PRC apply tew lu ze bam dizai du teitatew ta ra hangge rang gai de lei. Zai airunne mak ze nang chibe runne mak ze nang kibaume zai nang sikiname leine du PRC ze chuna hela ne apply tewbe leine za teitatew dau lak lei. Mau mak ze nangnui ne teitatew dai lei dizai na nangnui je policeme ne nîm gu zai airunne mak ze kateleube peu ze du policeme ne nîm lu ze bang gu lei. Chipau ziegene haimena ze aipaube marasam ze share tew gai ra hangge rang gai de lei. Zai Manipur Noney District Tupul Railway Station taige ’nzenai ’ncheukeu hezie 30 kum 2022 bamai ge hemei ne mei chat nime, zai hemei ne mei bei ze kahezamme, zai hemei ne mei bei ze hemei ne mei namdi ze peu lakme, zai airunne mak ze hemei meibe ramme ’ndeu ge India gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur gu Chief Minister N Biren Singh je ’mpau gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur ge hemei meibe zai Manipur gu situation ’ndeu ramme ge pa ne chîkam lube changge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh dage ’mpau gai lu ze Manipur ge hemei meibe gene mei chat nime kahezamme, zai airunne mak ze hemei ne mei ’ngga dime leine ze changbui tâne ’ngga ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur Noney District Tupul Yard Railway Construction Camp taige ’nzenai ’ncheukeu hezie 30 kum 2022 bamai ge hemei meibe gene ziemmena chaibe mina hangsename chai chang de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze hemei ne mei namdi ze kahezamme du misongga ze lamui, zai mina hangkaime za hemei ne mei namdi ze chuna riâ changbe peu lak ze Indian Armyme ramme ne penui je peutat ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Mountain Biking Associationme ne second edition of the Nagaland XCC, a cross country mountain bike race ze ’ndi keu hezie 9 kum 2022 mai Kohima gene le kai dai gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chau gume Nagaland ge bamme mountain bike race ge kezau ze race tew gai nei leime â chuna online gene du register tew dui de lei ze kacheu lei. Zai Haryana Panipat District ge reheuki ge ngiempoine lungkechi da ze hezie 2 ne chang gai dadege heteipui ne wang lu ze ngiempoine du ze ’ngki lu ze teitat tibe gene ngiempoine ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai Haryana reheuki ge chi ngiempoine hezie 2 poine ze hetei ne ’ngki lu ze pemui gene ’ngki lu ze puatat tibe luage mi du ngau mak lei ze kacheu lei. Zai hezie 2 ’mpoine ngiempoine du ze hetei ne puatatbe lui sing ge ze chi ngiempoine ze kedeikang floor ge pe painai kedeikang ge zei bam gu lei ze kacheu lei. Kagane chi reheuki gene heteipui ne ngiempoine du puatatbe ze pe pai sa ta di ze chige bamme staffme ramme du ngau mak lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ngiempoine ze chai ra hangge chang di de lei ze sa lei. Zai chuna ting ge Russiame nai NATOme kage peting lumsang ze keleusang ze chudai la de lei ze kacheu lei. US President Joe Biden ne Poland ge army base karchibe le gu lei ze acheu lei. Zai Finland benai Sweden country ze NATO ge kezau de ra hangge officially ne kû gai de lei ze kacheu lei. Zai USA gu President Joe Biden ne ’nzenai ’ncheukeu zi 30 kum 2022 ba mai ge Europe lam ’mbia Americame gu sipai fighter, zai air defence, zai herei hedui nei kedibe ramme lang gai gu de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ndikeu zie 1 kum 2022 rimai hechu gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei.